batata mbuti ba mama tukumini mutangu tulanda nga nsangu zetu zikiziunga kerika benu kululu zibula makutu luwa mambu bontu kwani bukalanga kalakala kerika ba minkuikisi mi bakimbangu madibundu dikimbangista kerika bau bakeri yenkinti ulu butuku mukintatu kimakumore tanu ngonda mai infuma funda mori makumore zodi munabifulu biakulu bibina dibundu dina di kimbangu bonsuka ni buna kuna inkamba kuna kuku yantikila dibundu dio dikimbangista minkuikisi mimina diaka kumbanta matadi kerika lufutizaya ne bau diaka kaba vila keniku momambu kerika bisambu bimvutula matondu bisalameni kuna mavula maneni mabakimbangiste kuna mvuzi kunima basadili ndiata ye inkunga ye miziki ibabokilanga vo fanfare kerika intuadisi ukiziunga udibundu dioduku kiziunga ki Congo Central Reverend Ndungi Wauke Octave yani utomenikanda dilongi mukusafo balenda mukulanda makedika tomenitendu la kibeni infunu wo kilumbo kekeni basadili inkinti ulubutuku katuvila kanaku nde kedika bisambu biobio bantu bafuana gen bakeri kuna banfunu bontukwa ne buna intuadisi njoki njonzi yikiziunga ki Congo Central ye bantu diaka bankakankaka banfunu konda kuvila kana minkuikisi miakulu midibundu diodoni tufutizaya ne dio di bundu kerika butu na bobu di lungisikala mvula nkama tukabuna di yantikila tufutizaya nde nkindu itanuanuka yiba mbulumbulu ba FARDC ye batatula mfalangana kuna ndambu yi est babokilanga vo ba rebel M23 kuna kiziunga ki Nord Kivu kerika itafula kaka dufotizaya vo kifulukina kina mumbela makilometre makumori mugukuma anambanza igoma yina entu umbanza ukiziunga mana kerika mama kedi muna mabagogeri bufuana muna lukute kanu lulu kedi kuna njoki salu ye ministre unteti mu kintatu ki makumori etanu ngona mai infuma funda modi ye makumori yezodi ku mfumu luyalu Jean-Michel Sama Lukonde kerika tufuriza ende moma kulu mdamniki damdu kutoma yindula keti buabu fuene mkusafo nkindu yo imanisa ye batoma fyongununa kibeni mboti bweyi bambulumbulu banti Rwanda batakotila kuna nima bantu uboboni batamwesa ndambu yena mpasi ye batamwesa diaka ba civil mpasi kirika butu tedidi kana kifulukina bantu babengi batakatuko kuna gata dina batakwenda mu magata nkaka kanti bambulumbulu babatanuana kerika tutamona vo lutondu luna kwani fioti lufuana kadi ba civil ye binati bitukutuku bata nata madia ye infuatu ku bantu go bambulumbulu batanuana nkindu mudamdi République démocratique du Congo kusamudinka kadiaka tutamona nde mapudisidiaka baudiaka batatula koku kuna sambu dina bambulumbulu ba République démocratique du Congo mukusavo kerika kikesa kikala kifuana mokintatu kakaiki akyoki kimakomode tanu ngona mai kerika indilu go ma frontière manti Congo makangameni ku besinti Rwanda ku gouverneur yuna mbulumbulu yuta diatisa kiziunga ki Nord Kivu kerika bampangi ngwisana kumundamudi sena ye nzo kinzonzi yinsi mundamudi mambu matarila ntsololo yizuzi kuna tribunali di Guzulu kerika ti yebungangi matabwila kaka mpaka
Kadimo makulu mnamduku savo kota dina di parlement di lunga kuna cour constitutionnelle. Kalabuna bilu di nzoki nzonzi yinti kata yangana laku muna ngindu yini tatuksa sena. Ngindu yina bu yina bue. Ne ba lenda mugu recruter ye ba sélectionner diaka muntu unkaka ye ba lenda mugu sorle diaka résolution dinkaka ba umosi muda mudi nsolulu yi zuzi dina difati yinga kana kifulukina kuna nzon tambusulu yina yi kuzulu kanti mana makulu kerika nzoki nzonti yikunti muene mana kamena makerika ku bonsire kamata landa ku demokrasi buna difati karla mboti kanti nki procedure di fueni mukusane moma mbukipeni matomo mboti tu fotizaya ne kerika ngilama wo organisation du congrès di foti kala mu kintanu ki makumodi ye nsambwadi ngonda mai invu mafunda modi ye makumodi ye zodi mudamdi kusane balenda muko anterine zuzi di foti yinga gana kifulukina kina kiguga di zon sangu tufotizaya ne batugeni zawu kubilu didi nzoki nzonzi yikunti yi parlement mumbela ngonda tanu kala silutidi tukakisarimina ma état généraux ma communication kunambanza Kinshasa kirika Union nationale de la presse congolaise UNPC mungufi yani ubakiri kibeni lukanu ngulu mgusafu makulu mabawisa na kuna kerika ye ba mwangisi nsangu balenda mugusarila mau mudiambu dina kimvuka ki ba mwangisi nsangu ki diatiswa ku intwarisi u INPC Monsieur Gabi Kuba kerika baba yambidi mukinzodi ki makumori yeya ngonda mai imvuma funda mori ya makumori zodi ku ministre yutalanga mambo ma communication ye media Patrick Muyaya Katembwe tufutiza yande kio kimvuka kiba mwangisi nsangu batalomba mugusafu kirika babaka lusalusu lunzimbu ku ministre yu batalanga mundi amdi kutoma yirika kibeni mboti kongrego lukutakanu luau kariwo tutariri tamwana fo muna mambu makulu mabalomba kerika mana diaka mena kwani muna katikina kuni manjambila kerika intwadisi u INPC Gabi Kuba yani kerika utomini tendula kibeni mboti infunu u njambila zina mumbambula mbundu tufotizaisa nde ma état généraux mudiamudi mambu ma communication et média kerika maluta tuka kilumuki makumori etanu tiye kuna kilumuki makumori ye nana ngonda Januari yimvu wotuna tufutizaye diaka nde bayirika kyokima mudamduku sande nzo ziba mwangisi nsangu zikala kibeni zimboti kisalamanga mboti muna République démocratique du Congo diakulu atondu mafwana kubeni kulubalo bakiriki wisa kikulanda nsamu unkokela ilumki huo